Tanto malato che quel pomeriggio di giugno, mentre baciavo Mary... Ah, però quello l'ha baciata Mary. Sì, ma sì, ma però c'è anche morto. Senti un po', Ferdinando, vorrei chiederti una cosa. Ti piaccio io? Che domande, certo che mi piaci. Sai, a volte mi vengono dei dubbi. Quale dubbio? Ma tu crede che se non piacessi potrei stare qua tutto il giorno con te leggendo l'antologia di Spoon River? Ah, perché secondo te leggere le poesie è il tuo modo di amare molto? Eh, sì. E allora cerca di amarmi meno, figlio mio. Non ti capisco. Cosa vuoi dire? Ma che cosa vuoi che ti dica? Che le tue poesie mi hanno scocciata? O che gli uomini si comportano in un modo diverso? Chissà Battista quest'ora. Ma che serve dirti queste cose? Tanto tu non le capirai mai. Anna, Anna, povedzte, nech tu ostane. Musite to povedať. Nech všetko nechám a som tu s vámi. Ja, ja urobím všetko. Ale musite to chcieť. Je hezka. Io? Cosa? Voi cosa? Voi? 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 E io? Cosa? Cosa? Vediamo se ancora. Voi? Voi? It says another 50 What? Where? To get the money All right, Amy, drop the gun Eh, where do you live now, Milano? Someplace? Africa? Mama, Mama, I want you to meet a friend of mine, Angie Rossini, hi Mommy, she's a friend Hey, who says no? She's an enemy? No, eh? Where's Papa? Where? He's losing the money Believe me, it's across the street by the U.N. They take everything so serious, like my husband With the bocce game, goodbye, Charlie What do you give me, a dollar? I'll tell you what he's gonna say What the damn hell he's home What? Uh, uh, where's she with? I don't mind, Angie Rossini Excuse my big mouth, uh I didn't know the girl a friend in person And what I said about the saloon is because He bring home a girl Believe me I'll be ashamed to be seen with the same girl on the bari Ma questo mascalzone He bring her in the house That was ten years ago and he still put me on a bari How you doing, Pa? How you feeling? Me? Like a horse Mm, some horse He's up all night like a horse coughing from the cigarette Shut up, shut up You talk Cheat up Eh, masco Why don't you take a word? You want some quid, eh? Un biggiri divino Si, si, come on Come with me That's what I'm having here Angie Come on, I want to show you I want to meet you Some of my friends I want to meet you Fatta con tutti i metodi italiani E questo è il salame che ci vuole Perché metodi italiani Ed è una cosa Yeah You look at the man Oh, big bargain, big bargain. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. My brothers. Oh, oh, oh. My brothers. What brother? In the truck. Quarter to four, we're going to sneak and go out the back way and get a cab. Look, I'm going to leave now. You don't have to go with me. I mean it. Just, just give me the address and tell me where. You don't have to worry about protecting. Oh. Oh. Oh.